shimmering water, the shades of a palm tree. I can see them dream all day. I feel the warmth of the sunshine touching the white shore. Seagulls dancing the sea. I see the boats in the distance are on the horizon, sailing to my fantasy. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. A special magic feeling goes through the air. I feel the happiness, love everywhere. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. And when I come back to you someday, I'm gonna stay. There's a place that I dream of, beautiful white sand, gentle breezes through my hair. I feel the sound of the water echoing to me. I can feel to be back there. I see the special night sky, rainbows of colors, lighting in my fantasy. And there no sooner the feeling glow of the evening. It's a place I long to be. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. A special magic feeling goes through the air. I feel the happiness, love everywhere. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. And when I come back to you someday, I'm gonna stay. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. Oh, my Samoa. Faaviaviaga na o le taeao mai ia Malae Sailisaga ina ua maea atu o tatou talafou i lona toe faasalalauina mai le vaega o talafou. O lea ua 16 minute ua tea nei le itula e 8. Ia, malo le usu i le toatele, i latou lea ua amata galuega ma tiute i galuega ma tiute faamaea o lenei vaiaso. Ia, e faapea foi le tulaga pisi latou taui lelei lava ma le vaai atu i fafo o le susulu matagofie le la, ia, o le a fesoasoani tele i faatauga, ia aemaise foi o tapenaga masani mo le Aso Sa taeao, ia, faapea foi latou o la ua pisi atu foi i femalagaaiga i le va o motu e lua, aemaise latou la foi ua asiasi atu ma malaga atu mo le motu tele i Salafai. O le a maimoa mai lo tatou atunuu, ia, ma usi mai le faafofoga i le tatou lipoti mai le maketi, pei ona faatautaia e le fetalaiga ia Fuatia. Ia, i lenei aso Toonai e ofo alofa ma faatalofa atu i le faafofoga ma le maimoa tapuai o le tatou atunuu. Ia, i lenei taeao fou, ia, i lenei taeao toa ma le taeao manuia, le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ua faapena foi ona talu mai se tatou lipoti mai le tatou maketi i Fugalei. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame masani, o se vaaiga foi, ia, se lipoti tulaga foi o lo o i ai ia fua o faatoaga ma faaeleeleaga, ia, ma le nofoaga o lo o faapena ona taunuu mai ai galuega, ia, ma seleselega, a le aufaifaatoaga a lenei foi vaega o le tatou atunuu i lenei i le motu o Upolu. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. I lenei taeao le Aso Toonai, ia, pei foi ona sila maimoa mai lo tatou atunuu, ia, o lea ua faapena foi ona outou silasila mai, ia, ua taunuu le aufaifaatoaga, aemaise foi o i latou uma lava, ia, o lo o agai mai, ia, aua foi le faatauina o latou oloa, ia, ma fua foi o seleselega i le tatou maketi i Fugalei. A o lea o le a faagasolo le tatou asiasiga i lenei taeao, ia, aemaise foi o se tatou lipoti, ia, aua foi lo outou nofo silafia. Tatou ua amata atu i le itu sasae o le tatou maketi nei i Fugalei, i le vaega o lo o i ai a tatou taupopo, pei ona outou silasila mama ai mo mai, $10 le tatou taupopo, popo ma pulu, ia, i le itu sasae o le tatou maketi, ia, faapena foi i tatou fafie, fusi fafie, o le fafie lea o le kava ma le koi, $10, $10 tau o tatou fusi fafie, ia, aua foi tapenaga o le faapusa, ia, po o tatou suavai foi mo le aso Toonai i le aso a taeao. Ia, tatou taupopo na, popo ma pulu. Ia, pei ona outou silasila mai, o tatou aufai, mago lelei a tatou fafie. Ua suavai, ia, e aoga foi, ia, ua ia tatou meaai foi le tafu i tua le tunoa. Ia, tele le tatou popo, taupopo o le popo o le tatou mapulu, le tatou fafie, ato fafie, pei ona ou silasila mai o tatou fafie o le koi, ia faapena ai foi ma le kava. Ua toatele i latou o lea ua taunuu mai i lenei taeao le aufaifaatoaga. Ia, ua maea foi ona folaina fua o faaeleeleaga ma fua o faatoaga i tatou taupopo, tatou tauuli. Ioe, $20, $20 le tau o le tauuli. Ia, tatou kaukoko, magogi manaia le koko i lenei taeao. Ia, pēlā foi i si tatou tautalo na e tou silasila mai, $20, o le tau lava lena o tatou tautalo o lo o i nei i le tatou maketi. $20. Pule lava ia po o le a le ia le faiga o lana ia faaputuga talo, a o le tau o lena $20 i le tatou tautalo. Tele le aufaifaatoaga toe taunuu i le tatou maketi i nei Fugalei. Ia, o isi na tatou tautalo, tatou uli. Ioe, manaia le faaputuga uli lea. $20. Ia, ma tatou tautalo, tausili maimoa mai. Ia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 talo i le tatou tautalo lea, $20. Pēlā foi ona i ai le ogatotonu o le tatou maketi. Tele le tatou fusi fafie. A pēlā foi i tatou taupopo. Ia, o isi a tatou talo na e tou te silasila mai ai. Ia, e 4 talo i le tautalo e tasi $20, ia po o le 5 agai i luga e fua lapoa o le talo. Ia, 1, 2, 3, ia, 8, 8 talo o le tautalo, tatou faipaka. Ia, manaia le manatua o tatou aufai. Ia. $25 i le tatou atofai palagi. O le matua sikuea, $25, kumu lelei le tatou atofai. Ioe, manaia foi le faiga lea, atofai. Manaia foi le faiga lea e fai e si aufaifaatoaga le fai, tau lelei fai i totonu o le ato. Ia, lelei le tauuli, lelei foi le tautalo i tatou maketi i Fugalei, lata i le itu sisifo o le tatou maketi. Ioe, a e sau i le maketi, ia, ua amata mai le itu i sasae ke silasila i le tatou talo ma fua faatoaga, tatou $10 tatou faipaka. Ia, na outou faafofoga mai, Saleaaumua mai Aleipata, 40 le tau aofai lea o le fai Samoa, $10 le faipaka, e i ai foi ma tatou fai palagi, tatou ato popo, fai palagi. Ia, tatou tautalo. Tele le mea mata solo i lenei taeao. Tele le mea mata. E se vaai ai $10 le ato popo. $10 le ato popo. Ia o lena, silasila mai ai pea o le tatou atunuu, ia tatou tauli. Ia, kama o le faalifu. Faalifu. Ia, po o le fai foi le suavai. Lua au tauli i le vaega lea i le itu i sisifo. Ia, lava le suavai o le Aso Sa. Taunuu mai i le tulimanu lea i le itu i sisifo o le tatou maketi. Ia, o se vaaiga masani lava lena i le tatou aufaifaatoaga, la foi ua fola ia tatou tautalo, ia tapena ai foi i lenei taeao aua le faatauina o le malu o le tatou atunuu. Toatele le aufaifaatoaga o lea ua taunuu mai autovaa mai lenei taeao tatou tauli. Faauka i ai lua tauli $40 lava le suavai aua e $20 i le tatou tauli. Oi, sole. Ia, silasila mai ai pea, ma maimoa mai pea le tatou atunuu, tatou tau luau, fusi luau, ia, aua se luau mo taeao. Pena ai foi ia tatou tautalo. O se vaaiga ese foi lenei taeao, fai sina toatele o i latou, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, ia, e pei ona ou matauina, ia, o lea e le i taa le 7 a le tilotilo atu i ai, ia, na outou silasila mai i tatou aofai, ia, tele le aofai, lapopoa fai, o atoulu, kaamu, oi, lea e okay lava le fuata a le faifaatoaga lea, mafala ma le atoulu puou. E ia o toe ulu lava ia o le fuata le totoe. Fia tau. Ia. Ia na, la e tau silasila mai. Ia, tatou ato esi. Ia, o talo. O, ka se tele le mea maka solo. Tele le mea mata lenei taeao, toatele lau faifaatoaga, o lea ua toe taunuu, manatua foi 24 itula. 24 itula lea ua tala ai tatou faatoaga. A tatou maketi nei, ia, o vaai le tele o le misiluki lea. Vaai sina tele, tele o le aufai misiluki. Oi. Uma le lua vaiaso lea ua vaai le aufai misiluki. Ia, na outou silasila atu, taulia uma le aufai misiluki. E le iloa i ai si toeaina lea po o le a le mea lea o le a fai i lana aufai misiluki ia Masoi. Masalo po o le fai lea o le chips fai. Ia o lena. Vaai. O le tatou fai Samoa, tele le fai Samoa, taunuu mai le tatou maketi i Fugalei. Ia, faapena ai foi ma le tele o le tatou mea maka. Oi. Manatua e 24 itula, vagana ai ia nanei, ia ona o lea e tua i le Aso Sa. Ia, moomia ni tatou o ma le lotu. Ia, ae o le tulaga lena, pei ona i ai le tatou maketi. Uso mai le tatou lipoti ua faatumulia le tatou maketi ina i Fugalei i le toatele o le aufaifaatoaga. Aua foi le tulaga e pei ona i ai, ia, le tuuina mai o fua faaeleeleaga ma fua faatoaga, ia, i nei i le tatou maketi i Fugalei. Ia, see mai le isi vaega lea o le tatou ogatotonu i le itu i sisifo. Ia, tatou tauli. $20 ato koko, ato koko maka. Ia, silasila mai pea lo tatou atunuu, tatou taupopo, ia, tatou akouli, manaia faaputugauli $20, $20, au fai miseluki, ia, $30 le aufaipalagi, $30 le aufai-miseluki, tatou aufai talima, 40 le isi aufai-miseluki, 30 le aufai talima, e pii ai aro na tau ia i lau fai. Tatou aufai o le aufaipaka, ia, tele la koko, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 a koko le piko lea i le itu i sisifo o tatou maketi. Ia. Ato uli, ato esi, ia, ngā. So se ituaiga size o tatou esi. Ia. Tatou tautalo na 1, 2, 3, 4, $20. Ia, faapena foi le isi itu lea o lo o i ai tatou tautalo. 4, 8, 10. 10 talo o le tautalo. Ia. Oi. Tatou tagatalo ngā lea e stand by isi tatou tagatalo ngā ke loa la e i ai se isi o lea ua faatauina le tatou talo lea pe a. Ia po o le mea o lea faatoa taunuu mai, tapena le taimi e fola ai, o la le tele o le luau. Tatou ato luau, a la foi e taatia mai totonu o le tatou taavale le sa lea, e le faifaatoaga i e tatou tagatalo. Ia, pena ai foi e tatou atu, tatou popo, taatitia atu i le isi pito lea pomu o Iran. Oh, e au pea koe vaai i pomu foi lea o le taua la e fai. La popoa au lelei. Tasi lava le talo pei o le kaamu uso nei. Ioe. Manaia tatou tautalo. Ia. Tatou aufai. Ia tatou silasila maimoa mai lo tatou atunuu. Ia. 1, 2, 3, 3 talo la poa $20. Ia o isi tatou talo, e tau talo e 4 talo i le $20. Fua la poa le talo. Ioe. Tele manuai tatou mea mata i le tatou makete Fugalei matua kumu faasolo atoa. E le kala loma matua le kua kumu saisai a le tatou maketi. Ia i le tele o tatou fua faaleaga ma fua faatoaga mafai ona talu mai ia i nei le makete i Fugalei. Ia, au lelei le ako niu, fekaui ma le vela o le la le i ai le taimi nei. Ia. Taunuu mai le i le itu i sisifo i gauta, ia, na tou silasila mai ai tatou tau o le niu, ato niu, ia, o tatou luau, fusi luau, kālā, $2 le fusi luau, ia, $30 le maukeni, esi, kukama, taifai, taifai miseluki, ia. Tatou tu o lo o i ai e tatou e tatou polo feu, mo ngā senga, taumafa, mo i latou fiafia ke le tausami i mea foi le feu, ia o tatou fala, ia, fala ai, fala pula, ia, tamato, tatou taifai miseluki pula, aoga mo le poi, ia, ma pule a oe, fai ai lau mea foi lea o le kekefai, banana cake, oi. Ia, tatou taga chips, $10, $10 le taga chips, chips fai, o le chips taro. E 15 $15 tatou chips talo. Ia, o le tau o le chips talo e tasi e $2, $5 tatou fusi kapisi. Ia, faapena ai foi tatou polo feu, $3, $5 le pepa aniani, $5 le lime po o le tipolo. Ioe. Ia tatou uisi, $3, $4, $5 le maukeni. Tele ia o tatou fualaau aina lea i le tatou maketi. Ia, silasila lena ma le maimoa mai o le tatou atunuu i le tatou lipoti o lenei taeao i nei i le maketi i Fugalei. Pei ona outou silasila mai, fai sina toatele o le aufaifaatoaga faatumulia foi le tatou maketi i Fugalei e pei ona i ai ia lenei taeao le Aso Toonai. Amata mai lava i le tusaa o le maketi, ou te iloa le maketi atoa ua matua tumu ia i le aufaifaatoaga, ia aemaise lava ia o tatou talo ma vaega uma faapena. Ia ae lelei ona e susu mai ma e talaao mai le tatou maketi i Fugalei, ia aua foi e tatou tona'i mo le Sapati paia o le Alii i le aso a taeao. Ae taualuga atu le tatou lipoti o le maketi i le aso Toonai, nisi o le faaopoopoga o le aso Lulu o le vaiaso a sau, lei le Atua i faiva ma tiute ia o lenei foi aso Toonai, aemaise foi o tapenaga i le Sapati a taeao. Soifua. Ia, i lenei aso Toonai e ofo alofa ma faatalofa atu i le faafofoga ma le.